Lelo Panyaza Voice Box abusa a Moses Shumba akutitu abwera ndi bomba nkhani yake yavuta akuti kuboma akuti khangati kuti maplani kuti akufuna kuthana ndi anthu omenyera maufulu kapena kuti ma-activist pa Chingerezi zisankho za 2025 zisanafike nde nkhaniyo ikuoneka kuti ndi yayikulu ndiye tiwasiya a Moses Shumba kuti ayikambe okha kuti kodi ma-activist ndi boma zikukhala bwanji ubale wa ma-activist ndi boma ukuyenda bwanji ndiye tinkhali limodzi pano Panyaza Voice Box kuti a Pastor Shumba adzilongosole okha kuti kodi akamati abwera ndi bomba lake ndi lotani tinkhali limodzi pano Panyaza Voice Box ndipo akamaliza chonde musayiwale kuyika maganizo anu in the comment section below kuti kodi a Pastor Shumba zimene akunenazi inuyo mukuziona bwanji mugwirizana nazo kapena simugwirizana nazo mutiuza in the comment section below pano Panyaza Voice Box. Muli bwanji amalawi anzanga kwina kulikonse kumene muli. Lero tsiku lolemba ngati si pa 6 mwina ndi pa 7 January 2025 ndikukhulupirira kuti amalawi ochuluka dzulo munali tcheru kuti kodi Pastor Shumba lero atiuza nkhani yanji. Mostly Sunday ndimayankhula komano ndinazikonza kuti chaka chino cha 2025 mwina Sunday lokha ndizipumako komanso kutolera ma information kuchokera kwa inu amalawi popewa kukupatsirani zinthu zabodza. Paja ndinamangidwa ndiye ku court anandipasa ma instructions ndisamayankhule zinthu zabodza ndiziyankhula zokhazokha zimene zili ndi umboni. Ndiye ndimafuna ndizikupatsirani zokhazokha zoona. Leronso muli ndine wanu Pastor Moses Shumba, the Lion of Judah, mwana wa Nankhoma. Amalawi anzanga, mundilole poyamba ndipereke moni kwa Archbishop, the priest, Thomas Nsusa. Moni sowina apite kwa olemekezeka achimwene anga Samiye Suleiman. Moni wachitatu apite kwa Honorable Patricia Kaliati. Moni wina apite kwa zinzanga Comrade Ntanyiwa, Bile Banda, Bagiri Muruz TV, Bon Kalindo, Edward Kambanje, komanso osayiwala mbale wanga wa Balunzu apa ku Blantyre, Jonathan Phiri. Ndachula ma-activist amene ndimatha kulumikizana nawo timayankhulana. Kuli ambiri ma-activist amene timawamva koma mwina chifukwa tilibe communications timalumikizana bwino lomwe koma onsewo ndi ma-activist. Mulandirenso moni azinzanga. Lero ndabwera ndi bomba. Bomba ili si bomba limene akufuna kubweretsa Ntanyiwa. Ili ndi la Pastor Moses Shumba. Ndi zinthu zomvetsa chisoni mzaka zino za ma 2025 mzaka za democracy nkumaona kuti chipani chimene chili ndi mphamvu akuti chikulamula
chikumasakasaka mioyo ya anthu osalakwa, the very innocent people. Ndapereka moni kwa anthu amenewawa amene ndatchula lero, sindinapatsepo moni. Ndi Amalawi mufunse funso kuti ndichifukwa chani Pastor Shumba lero apereka moni kwa anthu ngati amenewa. Anthu amene ndakutchulani inu ndapereka moni inu pamodzi ndi ine, mwinanso ndiphatikizepo Honorable Norman Chisale komanso Professor Arthur Peter Mutharika. Mulandire moni kumene muliko, koma bakhalani ndi mtima wopumula ndithu a profesa, musadandaule chilichonse, kunja kuno kuli Mulungu. Amalawi ambiri amakupemphererani, ambiri amakupemphera, amakufuniranso zabwino. Let me say, may you live longer. Bible limanena kuti okumbira dzenje mzake amagwera muyekha. Ine ndi chikhulupiriro chathunthu chonena kuti amene akukonza ziwembu zoti afuna aphe anthu onse amene ndakutchula ndi kuphatikizapo ine, before April, Mulungu achita chozizwa. Chimene ndikufuna ndiauze IMCP zimene mumakambirana ku State House mukakumana, zopepera zanu zimene mumakhala pasi kumakambirana, zimatipeza ife tili chete, mpamene mudziwe kuti mapulani anu onse Mulungu sakusangalatsidwa nawo. Mukumakambirana mukakumana kumene mumakumanako, kani ku State House ko, kaya ndikuti kumaloji mumakakumana nkumakadyako, mwanena kuti boma ndi lomweli sitikusintha, ndipo ena asazivutitse, ife sitikuchoka mboma, tipanga chotheka china chilichonse. Pofika April tikhali titathana ndi ma activist onse amene akulisokoneza boma, akupatulusa maumboni ofuna kumaopseza anthu, anthu asavoterese MCP, tithana nawo. Ndiye timafuna tikuyankheni, musanambe mapulani anu chifukwa ma activist ndi amene ndawatchulawo. Ansusa ndi activist, although he is a priest. Koma activist ndi amene amayankhula zinthu zokhuza activism, zimene zimagwedeza ndi kutakasa boma kapena mitima mwa anthu. Amene ndi activist. Ndiye ansusa atangoyankhula ku uthenga wawo wa pa Christmas ku Limbi Cathedral, anatakasa mitima ya anthu amene akuti ndi olamula achipani cha MCP. Kufikira lero sakupuma nawo bwino. The priest Thomas Nsuza is an activism. Samia Suleiman ndi activist. Chifukwa ngakhale ku parliament, ku nyumba ya malamulo, amayima pa chilungamo kulidzudzula boma, kulifunsa mafunso boma, kuliyankhula boma, kulitsutsa boma. That is activism. Honorable Suleiman ndi activist. Honorable Patricia Galiati ndi activist. Ngati munamvesa pa interview yawo ya dzana imene amacheza ndi Brian Mbanda pa Times, anena ati ine ndi activist, ndimayimira amayi komanso ana. That one is activist. He is always talk about the activism. I mean, she is always talk about the activism. Ndachula Comrade Ntanyiwa, Wabakiri Muluzi,
Boni Kalindo, Jona Phiri, Kambanje, ine mwini wake ine. Komanso Norman Chisale. Ndikufuna ndinene pano kunena kuti pangani mapulani anuwo, sowetsani maactivist onse, kanene kuti tipheni ngati zingatheke kutiphako, koma activist wina aliyense akayamba kusowa, amalawi mudziwe kuti MCP ikupanga plot imeneyo, kuti akusowetseka mitima mwawo, akusowetseka mtendere ndi maactivist, ndi akufuna athane nafe, cholinga bomali alitenge mosavuta, kapena kuti atseke pakamwa Amalawi. Ndi kuyokera lero Monday part 6 January 2025, kukangosowa kapena kukangophedwa kapena kukangomangidwa activist wina aliyense mamene ndatchulawa, mosabisa, mosaopa, maploti awo amene akupangana akumatipeza. Tili ndi maumboni zimene ndikufotokoza apasi, tikusunga. Those are the records. Mutandilanda foni iyi, zipezekaso mu foni mwa anthu ena zimene ndapanga forward ngati umboni wa mawa. Amalawi, tiyeni tisamale. Ndinachenjera pano ndikapeza chinthu chimene anthu akupanga kafukufuku ndikumachipanga forward mafoni ena, cholinga mawa idzakhale umboni. Chifukwa ife tili pa risk, tili pa ngozi, tili pa chiopsezo kwambiri ife maactivist, koma sitisiya kumenyera nkhondo Amalawi. Ndi udindo wathu. That's our responsibility, to protect all Malawians. This country belongs to us. There is no any Malawi elsewhere we can go apart from this Malawi. So let's we love our country. Let's we protect our country. Let's we stand with our country. Mulungu akuona, Mulungu akumva, Mulungu akhala nafe, Mulungu atitetezera, koma sitikuopa. Ndinayiwalanso activist wina, popeza ndine munthu ndimayiwala, zimene ndimayankhula basi ndimalemba, koma ndimazitenga kwa anthu, ndiye zimalowa mmutu, zimakhazikika. Ndi memory yovuta kwambiri mmutu mwangamu. Mr. Mangochi kukaronga uko, activist wamphamvu kwambiri, nayenso ali pa chiopsezo kwambiri, koma Mulungu yekha ndi amene akudziwa zimene iye angachite. If God says yes, nobody can say no. If God says no, nobody can say yes. So let's put everything in God's hands. Dzana ndimamvesera audio ya munthu wina akuti ndi mmodzi wa kuboma, ndi mmodzi mwa members a chipani cha MCP, amenenso anatsanzika ku bungwe lathuli la activism, kuti sazapanganso za activism akukayamba ndale. Komano ndadabwa naye kuti akupanga beza activism, chonsecho anatitsanzika. Ameneyi ndi Edison Munro. Amunro
ndifuna ndikuyankheni kaudyo kamene munayankhula dzana ku mtundu wa Malawi kumanena kuti a DPP ndi amene akupanga chiwembu, amene akufuna kupha Ansusa. A DPP akumafuna kumasokoneza maumboni cholinga kuti akapanga zawozo azinena kuti ndi MCP. Amunlo palibe Malawi ngakhale mmodzi kuyambira wa zaka 16 kumapita kutsogolo amene angakhulupirire mawu anuwo kuti wa DPP angapange chiwembu kupangira Ansusa the priest. Palibe. Ndikufuna ndikukumbutseni kuti imfa ya Gadama, imfa ya Matenje, imfa ya ena azinzawo ena aja anapasi ya DPP. Muma records muli MCP. History is the best teacher. Simupeza muma records mukuchula DPP kuti inaphatwa ibusangala, kuti idapha mwalo. Muma records zimezo mulibe, muli MCP. Amunlo ndifuna ndikukumbutseni kuti Malemu Sidiki Mia adagwirapo ntchito ndi chipani cha DPP mpaka anathana nayo DPP mwamtendere nkuchokamo. Malemu South Chilima anagwira ntchito ndi DPP mpaka anachokamo ndi moyo nkuyambisa chipani chake cha UTM. Sanamwaliremo. Malemu Shaniru Dzimbiri anagwira ntchito mu UDF, agwiraso ntchito mu UTM. Sanamwaliremo. Ndifuna zimene muzidziwa akamati history is the best teacher, you should know this. Musamayankhule ngati inuyo simunapite ku skulu. Amunlo musamayankhule ngati inuyo simunakhalepo activist. Koma ndrama zimampusitsa munthu. Nthawi zina ndrama zimampangisa munthu kukhala ochenjera, koma ambiri amapusa kwambiri ifa ya ndrama. Mukangomva kafungo ka ndama kuti ukukunde ndama zikudyedwa, mumasintha image yanu ndikulowa mu image ya uchifwamba muchigawenga kusiya skulu imene munaphunzira yabwinobwino. Nkumabereka chinthu chonyasa choyipa kushika kumbuyo kwanu kuchibakira, koma mukuzoti chilungamo ndicho kuthawa chilungamo ifa ya ndrama. Shame on you, Mr. Lawson Munro. I repeat this word, shame on you. Paja mumakonda kumakasumira anthu amene akuyankhulani. Ine kandisumireni. You'll never benefit anything from me. You'll never, I repeat, but the truth shall stand and say yes. Mumandidziwa bwino kwambiri Amunlo, mumandidziwa bwino kwambiri. Sine wachilendo kwa inuyo. We met face to face. We talk, we discuss. Kwa mutangochoka mu activism, mudasanduka kukhala chirombo cha Malawi, choopseza Malawi. Koma sitimakuopani Amunlo, ngakhale mpang'ono makamaka ineyo Shumba, sitimakuopani. Chifukwa ndimakudziwani bwino kuti munathawa pa chilungamo chifukwa cha ndrama, umphawi utakukungani kwambiri. Kaimiyeni MP wanuwo kwanu mukukufuna kumwanzako. Inuyo mukakawina MP kumwanzako mukakawina ndi kukhala ndi phungu wa nyumba ya malamulo. I will die the same day. I repeat, once you won the election, I will die the same day.
chifukwa chisankho chimene chikubwerachi sichikufuna anthu abodza, sichikufuna anthu onama opusisa Amalawi. Amalawi akulira ching'ang'adzi chifukwa cha mabodza anthu andale amene mwina abweresa mabodza mu 2020 kumutenga Mutharika kukhala ngati munthu woyipa, kungomupangira dziwembu, kunsemera dziwembu. Lero dziwembu zija zakuti mnukirani zikubwera nokwanokha amene munkazipanga create dziwembu zija. APM is now clean. Amalawi akudziwa, Amalawi akudziwa tsopano chimene mungayankhule china chilichonse ku dziko lino. Mu mitu mwa Amalawi mumakhalanso black box. Ngati simmadziwa, amene anapanga black box nkuyika mu ndege kuti izipanga rekodi china chilichonse anaonera mutu mwa munthu wina amene kuti kodi mumakhalanso ichi chimene chimasunga china chilichonse. Amalawi sadzayiwala. Lero ndimafuna ndiyankhule chimenechi kwauza Amalawi kuti ma-activist ali pa chiopsezo, apangidwa chiwembu kuti ndi amene akufuna kusokoneza kuti MCP salowenso mboma, ndi akufuna kuthana ndi ma-activist wonse. Tazidziwa zatipeza kuchokera konko kumpanda ku State House konko zikumatipeza fe tili pa stand. Ndeti kuzing'alula kuti Amalawi mudziwe kuti miyoyo yathu ife amene timakuyimirira nife ili pa chiopsezo, koma ife tangomusiya Mulungu kuti akhale Mulungu. Komanso ndimafuna ndiyankhe inu adesini munofa tikapondosa kuyankhani mukhanga lili mwayankhula za nzeru ku mtundu wa Amalawi pamene zili mbwerera zokhazokha. Amalawi akulira, tikanakonda mukamayankhula kuti dziko lino mwabwera ng'amba, mvula yabwera mochedwa, Amalawi safa ndi njala, muzigawa chimanga chimene mwayamba kumagawachi ndi bungwe la Dodima kufikira Amalawi atapeza solution ina. Tikanakumva kuti muno walera yankhulako za nzeru. Koma mwayankhula kuti yayi amene akupangira chiwembu akatolika, amene amafuna kukaba kaya ndikukapha Nsusa kulimbi cathedral ndi a DPP, ngakhale achikatolikawo akungoseka kuti komanso mkulu ndi waledzera bwanji. Mwangati iwo sakudziwa kati kapena pofika lero anthu achaposagwira muona anthu osakudziwa. Anakhala anthu ndi a DPP muti agwira kalekale muti amangaso. Pano pamene ndiyo pano ali kuchichiri prison, kaya ndi kumaula, kaya ndi kumikuyu, kaya ndi kuzumba maximum. Koma chifukwa ndinu nokhanokhanu mwabisirana chinsisi mpaka na lero mmodzi sanagwidwepo. Apolisi mumagwira ntchito yabwino kwambiri, kumapena mumatikhumudwitsa kwambiri. Mukangomva kuti uyu ndi otsutsa walakwa ndiye mumansaka 2 minutes ina yake mwamutenga. Chimene mumakampangira ataki noma ni chisale pa Shoprite ndi chani? Pamene munamutana ku office kwanu sanathawe, anabwera mwakambirana za mtendere, mwampanga release akupita, mukamupangira chiwembu pa Shoprite nkumafuna kuti mumugwire apolisi, mumagwira kuti wakulakwira ni chani? Ndima akamba kuti boma nkachitsiru pena, boma lili ngati perete. Inu apolisi mnapangapo perete pabe mene anakhala wa polisi osapita ku training, mnagubapo inu perete, kaya ndi pakanjedza, kaya ndi pa mtakataka, kaya ndi pa mulangeni, kaya ndi kuti kwina kumene mumakapanga ma training yanu mumakhala pa nzera kumapanga left right ndiye ujamati about 10 wapatsogolo makhawa pambuyo, wapambuyo amakhawa patsogolo. Ndiye ndale zimenezo zimasintha, zitasintha ndalezi chifanana tikuonani tikudziwani. Musazalire,
kuti banja ndiponya kuno, banja ndisiya apa, musadzalire. Mwina ntchito yosanga kuchotseni, yes, koma kumene akakuponyeni kumene muzikalira ching'ang'azi kuti why am here, mudzakumbukire. Muli ndine Pastor Moses Shumba, the Lion of Judah, mwana wa Nankhoma. Mawa bwino.